Halo teman-teman, selamat datang lagi di channel saya Ari Asbanu. Di video kali ini saya akan membuat video tutorial suara beatbox seperti ini. Ya, begitulah videonya, tutorialnya ya. Tapi sebelum lanjut, jangan lupa untuk subscribe channel ini dan jangan lupa like video saya. Kalau Anda suka, silahkan like. Dan jangan lupa share ke teman-teman kalian, oke? Langsung saja kita akan tutorial video ini. Tapi saya letakkan dulu kamera sini ya, biar nyaman geraknya. Oke. Ya, di sini. Ya. Oke. Kita ubah dulu ya, kayak saya seperti ini ya. Iya. Ya. Jangan lupa ya subscribe channel saya Ari Asbanu, dan jangan lupa subscribe juga channel saya yang satu lagi Ari Priyatama spasi Asbanu ya. Cara membunyikan beatbox seperti ini. Ya, sebelum itu yang pertama pemanasan dulu mulut, jadi agak dibasahin mulutnya. Yang kedua, tangannya seperti ini. Nih, sarang heyo. Iya. Nah, seperti ini. Habis itu mulutnya ngomongnya seperti gini. Dihisap. Kalau dihisap, kalau tidak harus dihisap ini. Kalau enggak ditiup juga bunyinya. Jadi bunyinya seperti gini. Nah, coba dicari sampai bunyi dia ya. Nah, geser. Kalau enggak ada bunyi, geser lagi. Ya, kalau Anda belum bisa, dicoba terus, jangan pantang menyerah. Oke, saya yakin Anda pasti bisa. Ya, seperti ini. Nah. Kiri juga bisa. Agak kurang nih yang kirinya. Yang pertama adalah ini mulut harus dibasahkan. Yang kedua tangannya seperti ini. Yang ketiga bunyikan ya seperti ini. Baru satukan. Ya seperti hip hop. Oke. Sekian dari video saya. Terima kasih sudah menonton video ini dari awal sampai akhir. Jangan lupa subscribe terus channel saya Ari Asbanu dan hidupkan notifikasinya untuk mendapatkan video terbaru dari Ari Asbanu. Oke, sekian dari video saya. Terima kasih sudah menonton dan jangan lupa share ya teman-teman kalian. Tapi kalau Anda ingin ditanyakan dalam video ini atau video saya sebelum-sebelumnya, jangan lupa komen di bawah ya. Jangan sungkan-sungkan komen di bawah ini. Oke, terima kasih sudah menonton. Bye.